Uill, tha fios againn nach bu bheag a' bhuaidh a bh' aig Cùil Lodair, Blàr Chùil Lodair, air na Gàidheil. Agus tha, ged a bha iad a' sabaid air gach taobh, bha e a' ciallachadh gun robh seo a' cur às do chultar nan Gàidheal, dòigh-beatha nan Gàidheal, gun deach cur às dhe siostam na cinnidhean cuideachd. Feumaidh sinn cuimhneachadh cuideachd, chan ann a-mhàin air a' bhlàr, ach air a' bhrùidealachd a thachair às a dhèidh. Agus 's ann a bha na còtaichean dearga a bha iad a' siubhal air feadh na Gàidhealtachd an dèidh a' bhlàir, a' feuchainn ris na Gàidheil a sgiùrsadh às an àite, na Seumasaich a sgiùrsadh às an àite, ann an oidhirp dìreach a' dèanamh cinnteach nach èireadh iad a-rithist ann an ar-a-mach. Nise, 's ann aig an àm sin a tha an sgeulachd seo, An Taghadh le Iain Mac a' Ghobhainn, suidhichte. Agus tha fear de chomanadairean nan Còtaichean Dearga a' nochdadh air Starsaich teth air choreigin air Gàidhealtachd na h-Alba. Taigh anns a bheil màthair agus triùir mhic a' fuireach. Agus seo an comanader, mar gun canadh tu, air ceann a' chosnaidh, a' dèanamh mar a chaidh òrdachadh dha, a' murt agus a' marbhadh air feadh an àite. Ach cuideachd tha adhbhar gu math pearsanta aige cuideachd. Agus 's e sin gun deach a bhràthair fhèin a mharbhadh aig Cùil Lodair. Agus tha ìomhaigh gu math làidir a' nochdadh anns an sgeulachd. Nuair a tha e ag ràdh, chan eil cuimhne agam air facal air an fhacal ach tha e ag ràdh, chaidh mo bhràthair a mharbhadh aig Cùil Lodair, chunnaic mi a chlaidheamh a' dol tro aodann. Nise, cha b' ann tro mhionach no tro chliathaich ach tro aodann. 'S e ìomhaigh uabhasach fhèin làidir a tha sin. Agus tha sin fhèin na chomharra air cho borb 's cho brùideil, cho fuilteach 's a bha Blàr Chùil Lodair. Nise, tha an comanader e fhèin, tha e cheart cho brùideil agus borb. Bhon tha e ag iarraidh dìoltas, agus tha e ag iarraidh air a mhàthair am fear a mharbhas e a thaghadh. Chan eil e a' dol a mharbhadh a h-uile duine aca, ach aon duine. Agus seo mar gum biodh cnag na cùise na sgeulachd. Tha an sgeulachd ga leantainn agus a màthair a' feuchainn ri co-dhùnadh a nighean air cò am fear a tha i a' dol a thaghadh, cò am mac a tha i a' dol a thaghadh. Agus tha sgeulachdan goirid gu math tric a' dèiligeadh ri caractaran ann an suidheachadh den t-seòrsa seo. Tha iad ann an suidheachadh a tha duilich, suidheachadh èiginneach, tha neo-àbhaisteach, suidheachadh ùr dhaibh, agus tha sinne a' faighinn tuigse air na caractaran tro bhith a' faicinn mar a tha iad a' dèiligeadh ris an t-suidheachadh. Sin a tha a' tachairt ann an An Taghadh. Ciamar a tha i a' dèiligeadh ris, ma-thà? Uill, tha i gu math sàmhach na dòigh. Cha mhòr nach canadh tu gu bheil i gu math ciùin. Agus saoilidh mise gu bheil i dìreach, tha i air gabhail ris an t-suidheachadh. Tha i ag innse dhuinn ann am pàirt den sgeulachd gun deach an duine aice a mharbhadh aig Cùil Lodair cuideachd. Agus saoilidh mise gu bheil ùidh air a bhuaidh aice aig bàs an duine aice oirre, ach a-nis feumaidh i fhèin fear de na mic a mharbhadh. Agus tha mar gum biodh i marbh na h-inntinn, agus tha i marbh na spiorad, agus tha mar gun robh an comanader ag iarraidh a-rithist, thuirt e, tha sgrìobhte anns an sgeulachd, uiread a bhith ga marbhadh leis a' chlaidheamh no leis an naga, ach a bhith ga marbhadh leis an inntinn, bha sin eadar-dhealaichte. Tha an sgeulachd a-nis gu ìre mhath air a h-innse tro smuaintean na màthar, 's i a' feuchainn ri co-dhùnadh a nighean air cò am fear aca a tha i a' dol a thaghadh, a tha i a' dol a mharbhadh. Agus a-rithist, 's e innealachd sgrìobhaidh gu math cumanta a th' ann, ann an sgeulachdan goirid, far nach eil mòran ùine no rùm aig an ùghdar tòrr fiosrachaidh a thoirt dhuinn a thaobh charactaran is eile. Chan eil mòran rùm ann leasachadh charactaran a dhèanamh. Ach tha e cudromach gu bheil fiosrachadh de sheòrsa air choreigin againn air na caractaran. So, tha sinne a' faighinn fiosrachadh air na caractaran tro smuaintean, air na bràithrean tro smuaintean a màthar. 'S i a' feuchainn ri co-dhùnadh a nighean cò am fear aca a tha i a' dol a thaghadh. Aig a' cheann thall, thagh i am fear bu laige dhiubh, Iain. Agus 's e am fear as laige, chan eil e idir cho dàna is cho calma 's a bha a bhràithrean, Tormod agus Murchadh. Agus gu dearbh tha fios aige air seo, chaidh a ghlacadh ann am pàirt dhen sgeulachd, chaidh a ghlacadh a' cluich le claidheamh Thormoid. Agus bha e dìreach air a ghreadnachadh bhon tha e fhèin ag aithneachadh nach e saighdear a th' ann, nach e gaisgeach a th' ann. Ach gu h-inntinneach, aig an deireadh, an dèidh dha a bhith air a thaghadh, agus esan an impis coiseachd a-mach gu bhàs, tha a mhàthair a' toirt pòg dha, is tha e a' coiseachd a-mach gun cheasnachadh, gun cheist, gun ghearan. Agus saoilidh mise gu bheil sin gu dìreach làidir, tha sin a' sealltainn dhuinn taobh dhen a' charactar a tha gu math làidir agus dàna. Tha dà shamhla inntinneach anns an sgeulachd. Tha fear dhiubh sin, 's e am Bìoball a tha na laighe air sgeilp na h-uinneig. Agus tha a mhàthair a' coimhead a-null ris a' Bhìoball, agus tha i a' dèanamh gàire, no tha fìor ghàire a' tighinn air a h-aodann. Nis, chan eil mise buileach cinnteach às a seo, an e seo a' ciallachadh gu bheil i a' faighinn neart às a' Bhìoball, gu bheil i a' smaoineachadh gu bheil Dia ga treòrachadh, air neo, air an làimh eile, a bheil i a' smaoineachadh cho beag feum 's a tha sa Bhìoball ann an suidheachadh mar seo. 'S beag an taic a tha i a' faighinn bhuaithe an-dràsta. Ach cuideachd, tha ceangal eile ann ris a' Bhìoball, agus 's e sin a' phòg a thug i dha Iain, 's e a' coiseachd a-mach an doras gu bhàs. Agus tha sin a' cur nar cuimhne a' phòg a thug Iùdas dha Crìosd, agus nuair a bha e a' brath Mhic an Duine le pòg. Agus feumaidh sinn cuimhneachadh ge-tà, dh'fheumadh Iùdas Ìosa a bhrath, agus anns an aon dòigh dh'fheumadh a mhàthair Iain a thoirt seachad cuideachd. Ach tha sinn a' smaoineachadh air sin, agus tha sinn a' cuimhneachadh air an loidhne sa sgeulachd, tha a brailleach briste le gaol dha.